A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux ndau waac, mbuo oix zuqc funx ndaangc, hnamv ndaangc, liuz nor mbuo se da'haih mbaih duqv horpc liuz zoux duqv sung nyei jiex mingh orqc. Jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mangc gaax mbuo ih hnoi mbuo mv beiv Janx-Kaeqv waac, mv baac mbuo zorqv mienh waac daaih gorngv yietc joux. Mbuo gorngv nduoh doic nor joux waac wuov. Nduoh doic nor m'nziex nzunc baav mbuo gorngv gauh guenc mingh nor mbuo zungv mv jangx taux aqv, mv baac mbuo hiuv nyei fai gorngv nduoh doic se ndongc haaix nyei lauh. Mbuo mienh se funx da'yietv mingh taux da'juov orqc. Da'yietv mingh taux nduoh, yietc taux nduoh se benx lauh haic nyei. Hnangv naaic nor se daaih gorngv nduoh doic. Se gorngv meih daaih nduoh doic hnangv naaic zoux, se bun cing gorngv zoux da'lauh haic aqv. Zungv funx cing, mv baac gengh zien mbuo mienh yiem mv taux nduoh doic lorqc, zeiz haic. Mbuo yiem duqv yietc i doic fai buo doic, mbuo yietc doic, mbuo nyei fu'jueiv yietc doic, dangh mbuo nyei fun yietc doic. Ziangh duqv lauh naaiv se nziex biei doic mienh, mbuo yiem mv taux nduoh doic. Mv baac se gorngv taux ndau waac, haaix jangx haaix nyungc yaac baac lauh jiex ndaangc nor mbuo mv oix gorngv ei zien wuov nor, mbuo ziang naaic gorngv bun ninh jiex ndaangc ninh nyei zien waac se nduoh doic nyei nyungc waac se lauh haic aqv. Meih daaih nduoh doic hnangv nor, gorngv waac kungx hnangv nor gorngv hnangv. Bun cing gorngv dauh mienh gorngv waac daaih se hnangv nor gorngv daaih lauh haic, mbuo gorngv nduoh doic. Aav dangh mbuo dingh lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Zuov seix daaih yiem lungh ndiev gengh zuqc hnamv longx, ziangh yietc seix yaac oix duqv longx, lingh wuonh yaac meih bun doh naanv. Ndongc mbuo naaiv cuotv seix daaih meih zeiz mienh waaic, maiv oix jomc, maiv oix doh naanv, yie cingx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Zuqc hnamv longx ih jaax hnoi maiv hnangv zinh ndaangc, dieh nyungc janx daaih tengx zoux laangh, mbuo nyei dorn yietc zeiz yietc dauh. Maiv hoc sipv mienv, yie cingx daaih yietc zeiz hnyouv nzauh, hnamv daaih lauh ih hnoi mengh baeqc, orv, meih gengh oix zuqc hnamv dangh. Iu-Mienh dorn mbuo lomh nzoih oix zuqc hnamv doic, yie jangx taux yie dorn hnoi-hnoi, meih yiem haaix liouh hnyouv jangx deix. Yie yangh siang jauv, meih corc se yangh mbuo loz-leih, yie corc jangx meih mbuo dauh dauh, maiv la'kuqv meih mbuo muoz-doic. Zuqc hnamv longx mbuo jiex seix haaix ndau daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem Janx-Laangc, maiv haih zaangc za'gengh jomc jauv. Meih sipv mienv mbuo se jiex meih maiv mienh zaangc, gengh meih maiv aengx hoqc daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienh. Yie se haaix dauh daaih zaangc, ih jaax hnoi mbuo yiem jienv ndaangc, maiv haih zaangc za'gengh jomc jouh. Meih sipv mienv mbuo se jiex meih maiv mienh zaangc, gengh meih maiv aengx hoqc daaih jaax, aengx meih lauh maiv maaih zaangc mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux funx ndaangc nyei jauv. Mbuo zoux hnyouv mbuo yaac zuqc funx ndaangc. Hnangv naaic nor, jaa-ndaangc mbuo oix zipv buoz sienx haaix nyungc, mbuo yaac zuqc muangx, oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv, oix zuqc naaic camv nyei, mbuo cingx daaih sienx. Gorngv taux naaiv yie jangx taux mbuo Iu-Mienh nyei sienx Yesu nyei daauh dauh ong, Bienh Gueic Cing wuov orqc. Hnamv daaih mbuo wuov haav Jiex Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic fai wuov haav Meiv Guoqv nyei camv dauh hiuv duqv naaiv dauh ong. Janx-Taiv mienh yaac hiuv duqv camv nyei. Janx-Laauv ngaanc bung yaac hiuv duqv camv nyei. Wuov dauh ong ninh jaa-ndaangc ninh oix zipv buoz, oix laengz guangc loz nyei liuz sienx siang nyei naaiv. Ninh maaih camv nyungc jauv ninh gengh naaic camv nyei. Ninh hnamv camv, ninh funx camv nyei, ninh corngh camv nyei. Ninh hnoi-hnoi da'faanh maaih ndau waac, da'faanh dongh zunh kuv fienx wuov dauh taux ninh nyei biauv, taux ninh nyei laangz, nzunc nzunc taux ninh, nzunc nzunc zungv maaih waac naaic wuov dauh. Naaic camv nyei, ninh naaic haaix nyungc wuov dauh yaac dau ninh dau nzengc aqv. Ziangh hnyangx nyei naaic, naaic gau nor, wuov dauh mbuox ninh gorngv, Dongh meih oix hiuv nyei, dongh meih naaic yie nyei, yie hiuv nyei, yie yietc zungv mbuox meih nzengc mi'aqv. Mv nzunc naaiv yiem meih aqv, oix sienx mv sienx se yiem meih aqv. M'dauh ong ninh gengh naaic nzengc nyungc-nyungc ninh oix hiuv nyei ninh naaic nzengc aqv. Ninh funx ndaangc, ninh hnamv ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic ninh cingx daaih laengz guangc loz nyei liuz gan siang-leiz. Ninh zipv buoz sienx liuz Yesu, ninh bieqc hnyouv longx, bieqc hnyouv toux daaih. Hnangv naaic ninh mingh taux haaix ninh yaac gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx. Mingh taux haaix ninh yaac mbuox mienh caux jienv ninh sienx. Mingh taux haaix ninh kuinx ninh ganh nyei mienh, kuinx ninh ganh nyei muoz-doic, ninh nyei a'nziaauc doic, lomh nzoih zoux saeng-eix nyei doic caux jienv ninh sienx. Hnangv naaic nor, ninh sienx daaih ninh yaac mv hnamv nzuonx. Ninh sienx daaih ninh yaac mv tuix. Ninh sienx daaih ninh mv hnamv taux gorngv naaiv mbuo sienx dorngc fai, fai mbuo zuqc aengx daaux nqaang gan loz-leiz, ninh mv hnangv naaic hnamv. Weic zuqc ninh bieqc hnyouv nzengc aqv, ninh funx ndaangc mi'aqv, ninh cingx daaih sienx daaih. Hnangv naaic nor mbuo ih zanc maaih deix se sienx mi'aqv, maaih deix mbuo se maiv gaengh sienx orqc. Mv baac se gorngv mbuo oix sienx nor, mbuo zuqc hnangv naaiv dauh ong nor, za'gengh hnamv, za'gengh funx ndaangc. Mbuo mv zeiz haiz diqv dien liuz mbuo sienx, aav dangh mbuo mv bieqc hnyouv, dangh buangh zuqc sic, buangh zuqc heiv sic fai yietv maaih haaix nyungc jauv mbuo gorngv haaix jangx sienx daaih buatc jauv maiv nangc njang, mbuo haih daaux nqaang. Mv baac se gorngv meih bieqc hnyouv muonc, bieqc hnyouv longx nor, hnangv haaix yaac baac meih maiv haih daaux nqaang aqv orqc. Liuz hnangv nor nor, nzunc baav mbuo sienx nyei jauv mbuo maiv nangc duqv hnamv taux naaiv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo bieqc hnyouv taux nyei fai? Gorngv taux naaiv nor, yie mv zeiz gorngv oix gorngv doqc meih mbuo nyei orqc, mv baac se gorngv taux maaih dauh gorx naaiv ninh sienx liuz Ziouv, ninh gorngv, weic haaix diuc zoux haaix nyungc ga'naaiv? Zinh ndaangc ninh mbuo sipv daaih camv nyei, ninh oix hiuv gorngv sai mienh gorngv haaix nyungc, mv baac ninh muangx mv hiuv. Sai ninh mbuo cingv sai mienh daaih, sai mienh yiem yietc bung, ninh mbuo daix ziangx jai mbenc ziangx dieh, bun sai mienh zueiz jienv wuov gorngv ninh nyei mbuo biauv-ziouv oix dorh gu'nguaaz yaac duqv, oix uix jai uix dungz yaac duqv, oix ziaaux jai ziaaux dungz ziaaux juv sueih binc meih. Naaic se mv zeiz mbuo nyei gong aqv. Yietc dauh yiem yietc bung ndau. Liuz aqv, ninh gorngv, muangx yaac muangx mv hiuv, sipv nzengc ziex zorc mv baac ninh mv hiuv gorngv sai mienh za'gengh caux haaix dauh, caux mbuo nyei ong-taaix za'gengh gorngv duqv sung mi'aqv fai. Naaiv ninh mv hiuv, ninh gorngv ninh haih oix hiuv haic, mv baac mv hiuv. Liuz za'gengh gorngv duqv sung nyei fai mv sung ninh yaac mv hiuv. Liuz maaih yietc nyungc ninh gorngv, weic haaix diuc mbuo nyei domh mienh ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo caux ninh gorngv mienh waac, daic seix mingh, daic njiec ndau mingh, mbuo cingv sai mienh daaih yietc longc janx waac caux ninh mbuo gorngv. Ninh ganh haiz hnamv mv tong weic haaix diuc hnangv naaiv. Ninh mv baac hnamv camv nyei, corngh camv nyei. Ninh gorngv, se gorngv ziangh seix mbuo caux domh mienh gorngv nyungc mienh nyei baeqc waac nor, daic njiec ndau mbuo horpc zuqc hiuv joux baav dongh waac ninh mbuo gorngv nyei waac fai? Horpc zuqc caux ninh mbuo gorngv mbuo hnoi-hnoi gorngv nyei waac mv baac mv duqv gorngv. Hnangv naaic nor ninh hnamv lauh nyei liuz, nqa'haav ninh dingc hnyouv ninh caux jienv sienx. Hnangv naaiv nor mienh muoz-doic, gorngv taux naaiv se weic bun mbuo seix hnamv taux deix jauv, weic zuqc ziex nzunc nyei, Se gorngv mbuo hiuv duqv ganh nyungc waac, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc daaih gorngv nyei waac se mv zeiz baeqc waac. Haiz janx waac nor mbuo muangx duqv hiuv nyei oc, gorngv ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc jauv. Mv baac gorngv nyei jauv se ei sou gorngv jienv mingh. Liuz nor, se gorngv mbuo sienx siang nyei, mbuo mangc gaax wuov dauh Ziouv ninh gorngv nyei waac se gorngv haaix nyungc waac. Dongh ih zanc mbuo gorngv nyei nyungc waac, mbuo gorngv haaix nyungc waac ninh yaac bieqc hnyouv nyei. Liuz nor, se gorngv maaih sai mienh fai maaih fin-saeng daaih gorngv ninh nyei waac, yaac oix zuqc longc mbuo nyei waac gorngv, gorngv taux bun dauh dauh mienh bieqc hnyouv. Hnangv nor nor bun cing gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv caux mbuo gorngv haaix nyungc. Liuz mbuo oix gorngv haaix nyungc mbuox ninh, liuz mbuo longc mbuo nyei waac gorngv duqv nyei. Mbuo mv zuqc maaih sai mienh yiem mbu'ndongx tengx mbuo, mbuo yaac caux Ziouv gorngv waac duqv nyei oc. Gorngv dongh ih zanc yie gorngv jienv nyei waac caux meih gorngv jienv nyei waac duqv nyei. Hnangv naaic nor bun cing gorngv naaiv dauh Ziouv se benx ndo waac maanc muotc nyei Ziouv yaac benx nyungc-nyungc waac nyei Ziouv. Hnangv naaic nor mbuo caux Ziouv se mv maaih haaix nyungc dangv zuqc mbuo, yaac mv maaih haaix nyungc laanh mbuo bun mbuo mv haih caux ninh gorngv waac. Meih longc haaix nyungc waac caux ninh gorngv yaac duqv nyei. Mv zuqc cingv haaix dauh daaih mbuo caux ninh mbuo ganh baeng zaqc nyei gorngv duqv nyei. Weic zuqc naaiv dauh Ziouv ninh caux mbuo gorngv mbuo hiuv duqv nyei waac, zoux bun mbuo mv zuqc nzauh heix yaac mv zuqc hnamv taux gorngv, naaiv ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc jauv ni, yie muangx mv bieqc hnyouv niaa. Fai ninh mbuo gorngv taux haaix mi'aqv, mbuo yaac muangx mv bieqc hnyouv. Liuz nor nzunc baav zoux bun mbuo haiz hnyouv se gauh sung deix weic zuqc mbuo oix gorngv haaix nyungc mbuo ganh gorngv mi'aqv wuov nyungc waac oc. Liuz nor dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh. Cing-nzengc nyei hnamv, yietc zungv se yiem Ziouv. muangx buatc nzung liuz mbuo aengx gorngv taux mbuo ganh oix zuqc hnamv ndaangc. Oix zoux haaix nyungc mbuo yaac hnamv ndaangc, mbuo mv zeiz gan doic. Se gorngv mbuo gan doic nor, mbuo ganh maiv maaih nzungh, mbuo ganh maiv maaih jienv nyei wuov norm dorngx liuz nor, aav dangh mbuo hec duqv ndorpc, mbuo yaac hec duqv tuix bouc, hec duqv daaux nqaang gan loz-jauv. Mbuo jaa-ndaangc mbuo oix sienx, mbuo oix zuqc hoqc ndaangc za'gengh mengh baeqc taux wuov dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh Tin-Hungh. Dauh Ziouv ninh baac oix bun mbuo hnamv, oix bun mbuo corng, mv zeiz la'guaih zoux jienv mingh oc. Liuz dongh wuov dauh Ziouv ninh oix mbenc jienv mbuo nyei nqa'haav hingv hoz nqaang nyei maengc, bun mbuo zanc-zanc maaih lamh kaux dorngx. Mbuo mangc mv buatc wuov ndaangc nyei maengc nzunc baav, mbuo haiz jangx oix hiuv da'baav mienh haih mingh cingv mienh tengx mbuo mangc maengc. Mv baac wuov dauh Ziouv ninh hiuv duqv mbuo nyei maengc nzengc mi'aqv. Mbuo mv zuqc mingh cingv haaix dauh tengx mbuo mangc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh gorngv, se gorngv mbuo benx ninh nyei mienh liuz, Ziouv gorngv ninh hiuv duqv mbuo nqa'haav hingv nyei maengc. Ninh hiuv duqv ninh mbenc haaix nyungc za'eix bun mbuo se gauh yaauc jiex, gauh longx jiex. Ninh oix mbenc wuov nyungc bun mbuo. Liuz Ging-Sou aengx gorngv, dongh sienx ninh, hnamv ninh nyei mienh, mv gunv mbuo buangh sic ciouv fai longx, buangh zuqc waaic fai maiv waaic, yietc zungv naaiv Ziouv oix bun mbuo duqv longx. Weic zuqc Ziouv nyei za'eix ninh mangc ndaangc, ninh funx ndaangc nyei jauv se weic bun sienx ninh nyei mienh nqa'haav hingv duqv longx nyei jauv, mv zeiz duqv waaic nyei jauv. Naaiv se Ziouv ganh laengz nyei waac. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc fungx bun ninh weic zuqc ninh hiuv duqv nqa'haav hingv nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo mienh zanc-zanc gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei cuotv seix hnoi, mv baac mbuo nyei muotv seix nyei hnoi mv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac naaiv dauh Ziouv hiuv nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei maengc, mbuo nyei soux mouc, mbuo nyei ziangh hoc yietc zungv fiev jienv ninh nyei sou-daan, fiev jienv ninh nyei sou nyei. Hnangv naaic ninh hiuv, ninh buatc mbuo mienh nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Hnangv naaic nor mbuo nyei maengc se mv zeiz yiem mbuo nyei buoz-zaangv, mv zeiz yiem mbuo nyei buoz-jauv, mv zeiz yiem mbuo cuotv seix hnoi, cuotv seix hlaax, cuotv seix hnyangx, mv zeiz yiem mbuo zuoqc haaix nyungc ga'naaiv, yaac mv zeiz yiem mbuo nyei maengc wuonc qiex nyei jauv. Mv baac yiem Ziouv nyei buoz. Mbuo mienh nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz. Ziouv dongh hlo jiex wuov dauh, ninh gunv duqv njiec maanc muotc, gunv duqv njiec yiem ndaamv-lungh nyei ga'naaiv, gunv duqv njiec yiem ga'ndiev ndau, ga'ndiev ndau-beih nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo mienh nyei maengc ninh yaac haih tengx mbuo goux jienv oc. Weic naaiv nor mbuo haih zorqv mbuo nyei maengc bun ninh, weic bun ninh tengx mbuo goux, tengx mbuo liuc leiz nqa'haav hingv nyei sic. Se gorngv mbuo zanc-zanc caux ninh jiu tong, mbuo ziouc haih hec duqv hiuv taux gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc, ninh oix mbuo zoux haaix nyungc. Ninh nyei eix se hnangv haaix nor, mbuo zuoqc ninh daaih nor mbuo ziouc hiuv duqv aqv. Mbuo mienh aah, se gorngv mbuo maaih a'nziaauc doic, maaih muoz-doic dongh haaix dauh dongh wuov mbuo zengv zuoqc nyei norm dauh mienh aah, mbuo gauh hiuv deix ninh eix leiz. Mbuo hiuv duqv ninh nyanc se nyanc haaix nyungc, ninh oix haaix nyungc. Ninh zuqv nyei, ninh jienh zuqv haaix nyungc, ninh oix nyei setv se dongh haaix nyungc. Ninh oix muangx nyei nzung se dongh haaix nyungc, ninh jienh nyanc haaix nyungc dorngh, ninh oix haaix nyungc biouv. Mv deix yietc zungv naaiv, da'faanh dauh mienh mv yiem, mv baac yie haih hiuv duqv gorngv ninh oix nor, yie haih liuc leiz yaac mbenc duqv horpc bun ninh. Mbuo caux Ziouv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo caux ninh zuoqc nyei, zuoqc doic nyei, maaih haaix nyungc mbuo caux ninh gorngv, caux ninh caangh laangh, faaux njiec mbuo caux ninh dongh jauv, zoux haaix nyungc yaac baac mbuo caux ninh dongh hnyouv nyei nor, ninh oix nyei mbuo ziouc hiuv aqv. Ziex dauh mienh gorngv oix hiuv taux Ziouv nyei za'eix, oix hiuv gorngv Ziouv oix bun mbuo hnangv deix nor zoux. Se gorngv meih caux ninh zuoqc, meih ziouc hec duqv hiuv gorngv ninh oix meih zoux haaix nyungc, ninh maiv oix meih zoux haaix nyungc. Hnangv naaic nor meih yietv zoux horpc ninh hnyouv, meih yaac hiuv nyei. Se gorngv meih zoux daaih pien mi'aqv, mv doix ninh nyei hnyouv, meih yaac hiuv nyei, weic zuqc meih caux ninh zuoqc zeiz nyei saah. Hnangv nor nor, dauh Ziouv ninh gorngv, ninh mbenc ziangx nqa'haav hingv nyei maengc. Ninh maaih za'eix bun sienx ninh nyei mienh se benx bun mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv. Mv baac nzunc baav mbuo mingh gaengh taux dorngx nyei ziangh hoc, mbuo buangh nyei sic mbuo haiz haaix jangx ciouv nyei nor, mv baac mienh muoz-doic, ciouv nyei sic Ziouv haih tiuv benx longx nyei jauv nyei. Weic zuqc ziex nzunc ndau wuov mbuo dangh jiem dangh nyaanh naaic, mbuo mangc gaax naaic, mv zeiz zuov wuov duqv daaih aeqv, ganx wuom-namx cuotv daaih. Ninh mbuo oix zuqc jiex dangh douz, jiex dangh ga'naaiv-jorm, huqv dangh ninh mbuo buov liuz ninh mbuo liuz, oix zuqc aengx dorh daaih, oix zuqc aengx mborqv, oix zuqc aengx guetv, oix zuqc aengx guaaih, oix zuqc aengx zuqc ninh mbuo. Ziex nyungc nyei se daaih haih zoux cuotv daaih ndongc naaic nyei nzueic bun mbuo. Mbuo mienh nyei maengc hnangv nor, mbuo mangc mv buatc, mv baac Ziouv buatc nyei. Ziouv hiuv duqv wuov dauh mienh oix zuqc buangh jorm nyei ndongc haaix jorm, mbuo cingx daaih haih mau njiec daaih. Hnangv naaic nzunc baav mbuo nyei maengc buangh jorm nyei, mv baac mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv oix bun mbuo duqv longx, mv zeiz duqv ciouv. Ziouv oix bun mbuo yiem maanc sic dongh mbuo buangh nyei kouv naanc duqv Ziouv nyei en nzie jienv mbuo. Hnangv naaic nor, mbuo ziouc mv zuqc maaih dorngx guaix, yaac mv zuqc maaih dorngx naaic Ziouv weic haaix diuc hnangv nor, weic haaix diuc hnangv nor. Mbuo oix zuqc naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, nzunc yie aengx hnangv deix nor zoux aqv. Yie oix zuqc aengx hnangv deix nor zoux, hnangv deix nor mingh, hnangv deix nor cau mingh haaix bung ndau. Ziouv manc-manc oix dorh jienv mbuo yietc mbiec yietc mbiec nyei gan jienv ninh mingh oc. Liuz nor ninh bun nyei hoz nqaang naaic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mv zeiz zoux bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx nyei wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic dauh Ziouv se benx ndo waac oix dorh mbuo nzuonx daaih hiuv duqv ninh liuz ninh oix mbenc naaiv norm seix nyei baengh orn caux nqa'haav hingv wuov seix nyei baengh orn bun meih caux jienv yie. Liuz nor, se gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, Ziouv yaac oix bun nzengc dongh ei ninh laengz nyei waac duqv nzengc. Liuz oix naaic gaax meih mbuo, ih zanc ni mbuo ganh funx ziangx nyei fai gorngv, yie haiz daaih camv nzunc aqv, mv lauh yie mv baac sienx fai? Fai yie zuov dangh domh mienh jiex seix mingh yie manc-manc sienx? Se gorngv gorngv taux naaiv nor, za'gengh gorngv zaqc gorngv zien nor, horpc zuqc dorh duqv nor liemh domh mienh dorh jienv daaih caux mbuo yietc jauv sienx. Lomh nzoih mingh yietc norm dorngx, mingh yietc norm guoqv, juangc dauh Ziouv, juangc norm deic-bung. Mbuo yietv muotv seix mingh, mbuo yaac juangc jienv dorngx yiem. Naaiv se benx gauh yaauc jiex nyei dorngx. Nzunc baav se gorngv mbuo mv hnamv longx nor, haaix jangx hnangv nor gauh sung. Mbuo funx norm seix zaangc sung nyei lorqc, mv baac funx taux nqa'haav hingv nyei nor, benx nqa'haav hingv mbuo haiz hnamv jiex eix nyei jauv. Weic zuqc se gorngv domh mienh maiv duqv caux mbuo juangc jauv, ninh mbuo mingh ganh norm dorngx. Aav dangh mbuo mingh ganh norm dorngx hnangv naaic nor, taux wuov norm hoc mbuo gauh yaac fatv nzauh aqv, gauh yaac fatv hnamv nzuonx daaih nyei wuov nyungc waac. Benx duqv nor mbuo lomh nzoih caux jienv juangc jauv yangh gauh yaauc. Yiem naaiv baamh gen mbuo juangc jienv Ziouv zaangc, daic mingh mbuo yaac juangc jienv norm biauv yiem. Naaiv se benx gauh njien-youh gauh orn-lorqc jiex nyei jauv oc. Liuz meih sienx liuz nyei mienh, meih ganh funx jienv nyei fai gorngv, mbuo mv zeiz yietc liuz kungx zueiz jienv baaux nzung hnangv. Maaih norm hnoi yie oix haih dorh nzung. Maaih norm hnoi yie haih dorh mienh daux gaux. Maaih norm hnoi yie haih dorh fu'jueiv, haih njaaux fu'jueiv. Fai maaih norm hnoi yie haih tengx duqv mienh nyei oc. Mbuo mienh kuv jang sienx se hnangv fu'jueiv nor, mbuo maiv gaengh haih zoux nyungc camv. Mv baac se gorngv mbuo sienx nyei jauv, sienx fim nyei jauv gunv zoux gunv lauh nor, ninh gunv zoux gunv hlo. Hlo jienv mingh nor, mbuo ziouc haih cuotv banh zeic aqv. Hnangv fu'jueiv nor, hnangv naaic nor, mbuo sienx nyei mienh, yiem jiu-baang nyei mienh, mbuo nyei funx, mbuo nyei zaangv nyei jauv, mbuo oix zuqc tengx jienv mauv, tengx jienv zaangv jiu-baang nyei gong, tengx jienv mauv, tengx jienv zaangv jiu-baang nyei mengh. Weic zuqc jiu-baang se benx ndau waac Yesu ganh hnamv haic nyei jiu-baang. Yesu ganh siev ninh nyei maengc weic zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic nor, naaiv se benx ninh nyei jiu-baang. Mbuo se benx jiu-baang nyei mienh. Bun cing gorngv mbuo benx yietc nyungc yiem naaic jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv naaic nor mbuo jiez gorn norm-norm leiz-baaix mbuo mv dangx. Jiez gorn mbuo hnoi-hnoi hoqc doqc Ging-Sou. Jiez gorn hoqc mbuo ganh daux gaux. Liuz se gorngv jiez gorn hoqc fongc horc nyei jauv, mv gunv jiez gorn meih fongc horc yietc norm zinh fai biaa norm fai, mbuo mv haih yietc liuz yietc seix biaa norm. Mbuo oix zuqc aengx funx dingc dieh hnoi mbuo manc-manc aengx jaa jienv mingh 10 norm, 15 norm fai 20 norm. Hnangv naaic funx jienv mingh nor, se gorngv aengx daaih taux Ziouv gorngv heuc mbuo zorqv 10 gouv nyei yietc gouv fungx nzuonx bun ninh, mbuo ziouc haiz maiv aqc aqv. Weic zuqc naaiv mbuo funx dingc mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc gunv zoux gunv hlo. Mbuo zoux nyei gong yaac oix zuqc gunv zoux gunv haih zoux jienv mingh. Mbuo mv zeiz zanc-zanc hnangv loz nor oc. Liuz nor zoux bun mbuo nyei maengc ziouc gunv zoux gunv henv. Liuz nor taux ziangh hoc dongh mbuo horpc zuqc nzuonx nyei, nzuonx mbuo nyei zien-zien nyei biauv wuov norm hoc mbuo yaac mv korv-fiqv. Mbuo yaac mv zuqc hnamv nzuonx. Mbuo yaac mv zuqc nyiemv aqv, weic zuqc mbuo duqv zoux longc nzengc qaqv zoux liuz aqv. Hnangv Baulo ninh gorngv, ninh longc nzengc qaqv mborqv liuz jaax aqv. Hnangv naaic nor, ninh buangv hnyouv aqv, taux ziangh hoc ninh nzuonx, ninh a'hneiv nyei njien-youh nyei nzuonx. Hnangv naaic mbuo sienx nyei mienh mbuo yaac zuqc maaih mbuo jauv funx. Dongh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo yaac zuqc maaih mbuo jauv funx ndaangc, hnamv ndaangc, dingc ndaangc liuz mbuo oix zuqc ei jienv liuz gan jienv dongh mbuo hnamv nyei jauv zoux jienv mingh orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun meih mbuo mouz laanh mienh oc. bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuoqc. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.